sono la fruttaiola del quartiere, io a mia stamattina tengo pastinate e cucuzzielle belle fresche fresche. Ah, buongiorno Mariando. Uè, buongiorno Lucy, che stamattina ho avuto permesso di scendere da casa. E cazzo a fa? Chi le viene guerra è geloso, tu lo sai chi mi va bene, non mi fai mai scendere da casa. Ah, quello come si dice, la uscella si appare in giro. E che può dicere? Che effettivamente si appare in terra. Tipo parlo proprio con te, che tu sei una vecchia zita. Ma ti già dicere una cosa, non è bello quel che è bello, ma è bello quel che piace. Questa è tutta l'invidia. Tu dici, e che può fare? E che può stamattina parla? A me una bella pastinaca che la già faccio questa. E te, te? Com'è brutto, ma ora proprio a me. Che a me che la talla che è così bella. Eh. Ah, bella tosta e grossa, e te catella. Com'è bello, quanto ti già 500 lire. Aspetta, mo te dongo. Un momento, stava nel piede guerra. Te dongo rimani, amma, Mariando, aggi pazienza. Sì, si piglia la roba e neanche mi fa. E che a fare stamattina? Hanno fatto che la coppia. Scusate, scusate. Che volete? Oh, mamma mia, donna Gelsomina, stamattina qua, come mai? Avete ragione, chi non muore si rivede. Ah, ma voi siete tutti con cucina e pastinate, dici la verità. Ma non Mariando, ma pizza una capa. Mi hai fatto un'anna sana sana con cucina e pastanaca, ma non può capire che oggi marito mi è morto. E che non ci faccio queste cucuzzelle e queste pastanache, eh? Voi avete ragione, che non le piace un marito vostro e cucuzzelle, eh? E come mai allora state qua? Sto qua perché voglio l'informazione da te. E dici, se si va a pozzare, perché no? Abita qua una certa Lucia Esposito. Oh mamma mia, proprio morite se ne è giuta. Ste casi da chi lo palazzo al secondo piano e siate là sta a guardare la porta e avrà tutte le informazioni. Grazie Mariando, grazie. Tu puoi mettere un cucuzziello e me mi fa parlare, va. Grazie Eh. Mariando, io va, che va. Iati, ya. Signora, signora. Ehi, che qua t'ha fa? E allora? E la figa come morto. Cioè, si sono la custode come non porto. Vestita. Io sono la custode. Si sentono tanto assalti in questo palazzo, ma voi chi siete, Roia? No, andate a dite custode. Io sono vecchio e scalini e faccio piano piano, quale assalto faccio io? Avete ragione, se vero che ti faccio la sofferenza. A chi ti trovano? Voglio una certa Lucia Esposito. Ah, come era la mia? Perché? Che è successo? Eh, pure come era la voi. No, niente. È un'informazione che mi posso dire a voi. E allora aspettate un momento, abbiate a salire in coppia, vai chiamo per citofono. Grazie assai. Maronna la porta, chi sarà? Buongiorno. Buongiorno signorina. Scusate la... che sono entrato così. Abita qua una certa Lucia Esposito. Ma son chi, prego, riuscite? Siete voi, eh? E Gesù come un son chi? E allora posso dire perché sono una mamma, lasciato figlio mio. Oh figlio mio. Ma allora voi siete la mamma di guerra? Sì, esattamente, sono io la mamma. Salvatore, corri qua, sta mamma da via fuori. E non Luca, ci capisci? Io mi metto paura che l'arrivo ti fa sentire un palazzo. Perché ha dato Quando mai? Uè mamma, tu stai qua, che è? Finalmente ha gucciato per voi. E che buo? Che le che voglio io lasciare che stava guaglione. Io non la lascio, voglio bene e non la lascio. Sì, tu non mi rispondi, che sono mamma. E a voi signorina. È meglio che non volete più a figlia. ma. E perché non la già avrei? Perché non è uomo come tutto quanto. E chi vai con le uomo? Figlia mi tiene cose sotto che non vi posso dicere. E che te ne sotto? Tenevo qualcosa sotto e me lei. Che ne sacci? Domanda Angela Est. Signori, stanno le conseguenze che io non posso dicere. E poi, lo volete sapere per forza. Per forza tu sai che che la figlia. Sì, ha da parlare, da parlare. E allora scusate la preghiera. Ma prego. Scusate tanto della confidenza. Se non mi sbaglio, siete voi Lucia, vero no? A figlia di Costantino Pallerenzo. O muzzonare coppa ferrovia. Ma voglio dire una cosa, io sono la mamma. Io ho innamorato vostra e per guerra. Chi lo zuzzusa che si muore fame. E per nascosto e Dio sta in coppa a terra. Voi pure siete malate alle core, che bella coppia siete tutte e due. Chi sta nonna ma non dottore, chiunque guarda in faccia se ne fuia, sì, è tanta che si fa brutta come a che. Che va già a ridere e vota fa paura pure a me. Oh, non c'è ma che volete che la creatura? Chi li si fanno bene i pazzi, chi li due? E schifa tutte e due. Voi siete scazzatelle e struzzullate. Siete ridotte pure senza pile. Chisti che bruttizze sue sta inguaiate che faccio a ridere. Soltanto a cappa pesa 30 kg. E poi malusa, non può dare un passo. Mio figlio saccio non tiene salute. Sposando, muore subito e ve. Sposando, ci vuole subito tavuto. Sentite che sta femmina d'onore. Già per guerra sta più guai a te voi. E non mi garantisco manco un'ora. E poi siete le brusa tutte e due. Io sono la mamma e non lo so perché. Che mi fa schifo e che figlia a me. Luci, non ha la retta mamma. Anzi, dammi un bello vaso, vieni a qua. Ah, come si carnale tutto. A niente di sto musso, faccia tosta. Perché ti rotto? Ti una scarlatina. Che fede che mantiene a questo posto? Ma vi buttate peggio la mezzolina. E poi ti morto, non te lava mai. Appena vira l'acqua te ne fugge. Fatelo bagno, che se no sono guai. Che mano mia va lavare tutte e due. E beh, che vuoi? Sentimi buona. Quando sposate voi, sa che allegrezza e schifo. Appena che va visto il carrettone. Sì, vi potete il bidone la bellezza. Sposate, e già te viene a me se scapazza. Se no, facemi schifo tutte e tre. Calmatevi, che volete fare? E schifo tutte e due, sono cagate sotto. Fui in gente, Salvatore, fui in Hai ragione, è un gen, non la retta mamma, è un gen.